Nine-ke benkosihlenhle, lamhla sibhekile kokuthi imbube yemhlaba iniketa iphalamende yelive lakaNgwane indlela yokusebenta, njengoba nati kokuthi loko kusho kona kucala kokusebenta kwelive leSwatini, kulapho khona imbube yemhlaba uma iphefumulela wona umhlaba ngaleli langa leli lanamhla, lekulilanga lelimcoka kakhulu esiveni semaSwati kanye nasendlela nengendlela yokusebenta. Kanti-ke nine benkosihlenhle, nitawukhumbula ukuthi nasevikini leliphelile, kungaphambi kokuthi sifike la sikhona khona lamhlanje, sicale konke sakubika kuye umdali kokuthi asihole silive leSwatini ebutheni bendlela sisachubekana womnyaka loku. Namhla imbobe yemhlaba itabe iphefumulela wona umhlaba khona lapha ephalamende. Nine benkosihlenhle, ke lokunye lengingakuveta ngiko kokuthi tinto setivele time ngemumo khona lapha ephalamende. Emalunga ephalamende etindlu totimbili sekavele athelekile akhona ngekhathi ephalamende, sevele konke kume ngemumo. Kumele yona imbube yemhlaba kokuthi engabe libhobeze litakuzuma libhodla namhla lapha, linikete yona iphalamende indlela lethini, njengoba konke lokhu, konke kusebenta kwayo iphalamende kume kiyo imbobe yemhlaba, ukuthi uma ibhodla libhodla, libhobezi libhodla, kokuthi iphalamende isebenta ibhekaphi lamuhla. Nebenkosihlenhle nje, lengingakusho ukuthi ngeminyaka nangeminyaka imbobe yemhlaba uma ifika khona lapha ephalamende, iyaye iniketa iphalamende, inganiketwa iphalamende kuphela kodwa nelive lonke leSwatini indlela yokusebenza, njengoba iye ibeke tona tigaba mhlawumbe netinhlangothi letehlukene le mhlawumbe live leSwatini libheke ukuthi lisebentele ngaphansi kwato. Nine benkosihlenhle, njengoba eminyakeni lephelile imbube yemhlaba siye siyive ikhuluma kamanti ngendzaba yekufukula umnotfo, kufukuleka komnotfo live leSwatini.